Irang asina maram oiraga lanjanari kibasing Mayumda Hanjil-Handri Faoba Manipur Census Yeithokpikho haina MPCC ki President Okram Ibovina Fongdurakli ngasi BT Road talaiba Congress Bhavan da pangthokpa paugi mifam amada Ibovina makha taraduna haujik mioi lising humfu hena lanjanaduna leiriba fibam asida census tawba yaroi furup kangrup amadi district amaga changthok changsin yanaba hana hotna ko haiba asi hanjinna takningai oidre kumja lisingani kunga mari gi me ahum dagi thorakliba irang asina street asida oirakliba pibam asida mikok thiba gi thabak chathabi yaroi haibasi mangjauna center na khangfam thokpani street lairiba lengak asina khanglabani ngasi CSO singi ihau lakpadagi miyam asi themba yararoi khanglakpadagi ruling gi member khara delhi da chatuna miyam gi apama taksilugani hariba wafam asi angakpa fawi wafam asi Lawsin mangamdre haiki levaki oiba isu laklabadi opposition ruling haibalate lairiba sida puna chatminaduna thengnavada center lengakna so soidana miyamgi wafam taduna thabakta onthorakani habigi thajabalai haiki Tokriba irang aduna maram oiraga mioi lising humfurom lanjinaduna relief camp singda changjafam lauduna wana lainaribani makhoigi mayum makai sing loina thugaiduna ut on kibasu yaukrabani Fibam asida karamna house listing tawbada aseng machum mafang mangamgadra hausik oiriba Manipur gi fibam asi central amadi Manipur lengakna sengna khangfam thokpani aduga asida karamna census tawnana bathabak thorang toribasi angakpa fawi haujikta census tawraba madugi matung ina delimitation pangthoklaba achum mamadi asengba haibado phangmangamlaroi masi Manipur miyamgi mangjab oiragani maramaduna lanjanarakliba sing makhoigi mayumda ningthina hanjil-handuna kunda leitadri fawba census asi yeithokpana faba oigani haina Ibovina makhataki Mayam civil society organization mayam sina mikok thibase lan illegal immigrants atay state tasu leramba yai ebi Nagaland tasu Mizoram tasu akoi international border state naktanina leramba yai adubu atay state sidana problem leitraga Tripurada or maybe Assam da leitraga akoi sidana henna concern orisi ngasai aina hamjagi biduni akoida laibak thiba thodok thokhibse sumaina di thangnariba state singda thokta haibta hona biramgani mashi hana normancy laknanaba district amaga chathok chachin aduga lairiba IDP sing mayam singsi moi gi respective khundu da mai da hanjanaba pachu hona biri mashi hanjandri bhaudi akoi si defer tawbiyo